dignitate, quicumque manduca venit panem tuum, debiberi calicem, nomini indigne. Reius eri corporis et sanguinis domini, probet atum se ipsum homo, et sic et panem illo edate de calice qui enim manducat et bibit indigne, iudicium sibi manducat et bibit, non iudicant corpus domini. Idiam inter vos multi infirmi et imbiciles, et dormiunt multi. Quod si nos metipsos iudicaremus, non utuque iudicaremur. Dum iudicarmur autem, ad domino corribimur, et non cum hoc mundo damnemur. Itaque fratres mei, cum convenitis ad manducantum, in vicem expectate. Sicuis essuri domi manduce, ut non in judicium conveniatis, citra autum cum venero dispona.